Tamo gde je obrada podataka mora se javiti malo matematike. Ono o čemu ćemo govoriti u narednim lekcijama jeste medijana i aritmetička sredina. Želim ti uspešan rad. Nastavljamo dalje da se bavimo podacima i da ih obrađujemo korišćenjem interaktivne sveske. I ono o čemu ćemo govoriti u okviru ove video lekcije jeste prosek. Tokom ovog časa biće obrađivano više različitih pojmova i dosta toga ćemo naučiti i novog. Podsjetit ćemo se dosta elemenata, dosta pojmova koje smo učili u 6. razredu i 7. učeći programski jezik Python, a ovde ćemo samo to znanje koje smo tamo spominjali primeniti na nekom novom domenu u okviru nekih drugih zadataka. Ono što nas trenutno zanima jeste prosek niza, dakle kada vam je dat neki niz brojeva, pa su recimo u tom nizu smeštene ocene učenika, onda je jako zgodno izračunati kolika je prosečna ocena učenika, bez obzira da li se radi o prosečnim ocenama učenika iz jednog predmeta ili su sve prosečne ocene svih predmeta date jednim nizom, pa onda dakle odrediti prosečnu ocenu postignuća učenika na kraju školske godine ili na kraju polugodišta i tako redom. Ono što nama treba svakako jeste da znamo da izračunamo aritmetičku sredinu, odnosno da znamo da izračunamo prosek. I to je ono sa čime smo se već davno susreli i vi to sigurno znate da izračunate. Dakle, ukoliko imamo niz u kome se nalaze elementi x1, x2 do xn, prosečna vrednost ovih elemenata, dakle ovih vrednosti koji su elementi niza, jeste kada posabiramo sve te elemente, dakle nađemo zbir svih tih elemenata i podelimo taj zbir brojem elemenata. Dakle, kada zbir elemenata podelimo brojem elemenata. Tako određujemo aritmetičku sredinu ili drugačije to nazivamo prosekom. To je, što se Pythona tiče, jako lako odrediti. Dakle, ako imamo da je L ovde jedan niz i to je niz u kome se nalaze elementi 1, 3, 5, 7, 9 i 10, potrebno je ispisati koja je dužina tog niza, dakle šta će vratiti ova funkcija len od L, pa vratit će koliko elemenata ima ovaj ovde niz i treba recimo ono što se traži konkretno, to je ono što se izvršava konkretno u okviru ove prve ćelije, jeste kolika je suma elemenata niza L. Ako pokrenemo ovo ovde, vidjet ćemo da smo dobili 6 kao broj elemenata, što zaista jeste tačno, a da je suma kada se posabiraju svi ovi ovde elementi 35. Jako je jednostavno odrediti koliki je prosek niza brojeva koji se ovde nalaze u programskom jeziku Python. Sve do sada smo odradili, dakle znamo kako da izračunamo sumu, znamo kako da odredimo broj elemenata niza i ono što možemo da uradimo jeste samo da odštampamo, odnosno da iskoristimo funkciju print. Ovde je ta funkcija navedena tako da se u okviru nje nalazi odgovarajući string koji šalje odgovarajuću poruku, odnosno poruku prosek niza brojeva L je i nakon toga će se prikazati zapravo suštinski koliki je taj prosek. Budući da se prosečna vrednost elemenata niza može javiti u većem broju zadataka. Nije loše podsjetiti se našeg znanja pisanja funkcije. Rekli smo da funkcije pišemo svaki put kada naiđemo na određeno parče koda koje se ponavlja, dakle koje nam treba u više različitih slučajeva, na više različitih mesta u okviru različitih zadataka, pa je onda to lepo imati na jednom mestu sređeno i onda se samo pozivati. Kako da se podsjetimo, kako se pišu funkcije? Dakle, navodi se karakteristična reč def, nakon toga dajemo ime, ono koje je dovoljno sugestivno i koje dovoljno opisuje to što ta funkcija radi, dakle u ovom slučaju se ta funkcija naziva prosek, onda se u zagradi navodi argument, odnosno na osnovu čega želimo da izračunamo to što izračunavamo u telu same funkcije, stavljaju se dve tačke, a onda kad kliknete enter, automatski će se naredba koja se nalazi u telu ove ovde funkcije uvući određen broj space-ova, jedan tab ili 4 space-a i ono što se dešava u ovoj ovde funkciji jeste da se vraća upravo ovaj količnik, dakle suma podeljena sa brojem elemenata nekog niza. Dakle, to je ono što se koristi. I na kraju, dakle, sad ovdje imamo funkciju koju smo definisali, imamo niz u kome se nalaze određeni brojevi i onda nakon toga imamo naredbu u kojem štampamo zapravo prosek elemenata ovog ovde niza i kao rezultat dobijamo da je to broj 5
tačka 8333 i određeni broj trojki koji se ponavlja. Svakako je jasno da se prosek na kraju školske godine nikada neće izražavati sa ovolikim brojem decimala, nego se taj prosek zaokruži na 2 decimale i opet ono na što ću te podsjetiti u ovom trenutku jeste funkcija round koju koristimo za zaokruživanje brojeva i kad kažemo round, zarez i broj koji dolazi posle zareza, u ovom slučaju je to broj 2, zapravo kao rezultat nam vraća zaokružen broj, ovaj ovde prvi koji smo naveli, na 2 decimale. Hvala ti na strpljenju i hvala ti što si odslušao ovaj video. Čujemo se u narednom.